Dito'y drama tayo. Domi, mabali namin. Umayak man, nanang. Adda ka mat. Saan tamat na mapanidi punerarya ita? Wan, yung imayak ta masikura na kaya balay. Ngapay aya. Asikaswak la ko nga dagi dya masetas ko. Agtudo manan. Day nga roti nakasisikor. Di pa'y makapamagada taon iti linabaan. Ay may sapay day tananang. Aglapa akla ko maangam. Di mo ila makapamaga. Isuwain nyo por kulatan ah. Ayan ni Dumeng Rosa. Dilay mo na ni J. Barangay Hall. Ay napanan tatang. Isu ka no ti officer of the day. Ayun gayam. Nasaya at launa ita iso ti udi ita. May kawa kahit no awa ni Dumeng. Baragsakan ka Tadala tapatudunam no ni Duming ti agjote. Mas nupmutlat pang manmandarakin kwa na ano ko hanyan. Anya tatang? Iso nga min ti para timpla iti kape kaya Barangay Hall. Nangagmurusa. Ah? Maikawa, ta saan ang makapag-senior ni Tatang Mau. Awan baon-baonan na mangyawat iti amin nakasapulan na iti Barangay Hall. Yak matpayawat amin Sobraman ako na akon. Uray pay. Amok aday dyan ti pakaikawa am launay noon ni Dumay. Wanin. Si kamot lakay. Di kaglablabas. Ta mga nagpasugnot ni Dumay. Wan tatang. No day jay tagpasugnod. Ay, jaklamon. Hamang Ala, wanin ko nagmag. Pag tinulungan dakmanin nga gina. Ang sige mapanakon, kit makakapkapi akon. Ijayan Barangay Hall, ipagkapyak. Na. Nangag mo, Rosa. Kasjay ni Tatang Mukin ni Dumay. Baon-baonan na. Ang pasig na lang matday jay. Wan mat. Maawatak mat ni tatang. Ang nagasat ka din ni Tatang mo tanasingpot ni Dumay. Saan akas kadagiti daduma manugang akontrad akanan kadagiti nakaikamangan da. Agdaman ayuda, tiraman. Wen, inyawag ni Mayor. Kitagyaman tayo, tadalat tamot dagiti naayat at tumulong ka dagiti awanan pagbiag. Kastoy, apanawin tirigat. At pwesto na ita, yung no medyo nalukayan ti protocol, adalat tamot agdonar. Wen, manmanon ti ayuda ita. Nga madalat tamot na ayat ngagdunar. Ang amnay, saan tayo nga amo no kaanong i-deliver da jimbaga ni Mayor? Tadi na mo timbaga. Orayan tayo lata Limitado lakit di manay. So asa na may amin nakabaranggayan. Pwera pag-aapaan dan tumanan Awan latam mo kon. Pag-aayat dan di kasta. Ay nga mala. Baring no makaawat tumutla amin at tao. Kitawanan ti agaapa. Kumaa? Win, sapay lakuma. Ngam awan lat amo kon taado itan tisadot. Ay, aglokon. Nagpakadan tumat kami ni Kagawad Marina. Anyangay. Awan ka sarsarita, kiso suyabak wala suyabay. Agawid akla ko maamapan rumilubig. Ang kasanukot siyak mat ti officer of the day. May magkumaano kaldawan ti Sabado wano Domingo. Toray mangrekap kami. Sabay sa amang ano i-deliver dan dyan nayawag nga ayuda. Rep to man nga tanti kabaranggayan nga agpila no madamag na nga dapay ayuda. Ay,
Pudlo na una ti kanayon nga ibaga ni katuganga ka man naturog ka. Dito ay aklatan tugaw. Agilad aklatan, ngam sana ka maturog. Sana ka maturog. Agide maklag. Kababain no daw mayan na balitukan ti puso na nga giyag iti ayuda. Kat makita dak alakaturo. Ang mga may babawi na pa eh. Biglat ta. Ayuda na ta. Aya, nasalo aya apa panahon na ita COVID. Ay, wala ta. Tsak malibasan na ito sumamay na rin na. Ay, sus! Pasensyan kagawad duming, chairman. Kunak no siya, kundi kasapaan. Ngam ni, nasapsapa pa'y ngam siyak, dagito'y lalakay kadababaka. Ay, umay kawat makipila kabsat pilang. Mas dawak man. Anya timayan nyo ang nakasapsapa at atiw yu pa'y dagitay makikarira abaka winunwang. Kasla karera, wino lumpa day tuyin, chairman. Nalakaya, ti matay adi na oras. Anya? Ay, senyor ka na ya. Sos, Chairman. Yaman na senyor dito nga ibagbagayon. Ang mga no, pilin nyo mantik kanyaw. Anya? Nagkuna nga da pilpilyan may kabsat. Umay, ado, tiagrek-reklamo, kagawad. Pilipilyin nyo, dagiti kikanyaw. Ta siguro, kayat yung amatayan, dagiti di yung kay kayat atao dito'y barangay. Nanay, anya retang ibagbagamon. Madida tangay pagbagam kabsat. Podlumot, nagdamagak kini kagawad padtaw. Kat imbaga na nga umaya kon makipila, tada ayoda. Ha? Anya? Ni kagawad padtok tinangibaon kada kayo nga umayagpilad di sangot ti barangay hall. Wan, Chairman. Sa nga truck ka no, ti sumangpot nga ayuda itangal daw. Ay, makipila akmat kagawad. Ay, este chairman ko na kuma. Ay, nukasta ayuda ti pilpilanyaw. Ay, di nga rod balay ni kagawad padtok ating kay pagpilaan. Sana dito eh. Tapila dagiti senyor nga pa. Ay, mistake ka ron, takadwa, ha! Sorotan dak, tayo jay gayang balay ta kagawad padtok, tayo yan ti ayuda. Ijay ti pagpilaan tayo, tayo! Ay, wala, tayo! Leh. Ha? Ay, apaw! Lagandan! Ay, ako rin kayo! Ha? Sos, chairman, pumanaw da amin nun. Ay, mayat. Makamuditan ni kagawad padtok. Nini, sumurot sa mo din nagiti senior citizen. Ay, kakapasat na senyor! Agbati kayo! Da kayo ti priority ang mawarasan. Ay, say, mabakunaan! Ay, dakal apakaibabay nanti barangay tayo dahil pa nagkukuyog dagiti ka barangayan. Nga agpadaan iti ayuda nga uray awan mo. Ay, kababay na talaga. Agbisinan amin a tao dito barangay. Tas sadot damat ngamin. Agpaiso dayta. Di ngamin agsapol iti trabaho, dagiti naawanan iti trabaho, nga po iti pandemya. Kababain ngagpaiso. Pudno nga imbaga ni Mayor nga daumay nga ayuda.
Ngem di na imbaga no kaano ti pan naka-deliver na dito'y barangay. Sino nga miti nakadamagan dagiti at tao? May papan iti ayuda. Di ka nung ngarod kagawad patok. Ay, isumutla na panday di balay nan na. Reng-rengen da ngarudo na. Maganap ti bulilikong. Ay, day jay mo't gay makagawad ti nagipadamag iti palsaw. Awan na, rang-rang ka, yan dala kumantag na ka. Ay so, sana bakit madino rang-rang kain da ni kagawad patok. Adabay kat pagnakmanan. Ay, winaya. Linugubanda ko mga ruda, tag na ka. Saan kababayino kasta ti maramid. Masapul ama didigra ni kagawad patok. Ngam saan kumaakasta awagas. Oh, anya gagayam, kun kaaro ba? Mamati kayo kadimot ngawan ayuda di balay ni kagawad padok. Mga nupod numot nga awan. Apay nga road, adi na tayo pinastrug. Tayong pakita na kumati kaawan ti ayuda di balay na. Sige ban? Siyempre, nagadnadlaang Amkan na aluguban tayo, iso ang nang rikap adagos. Sublian tayo kitaan kakadwa. Sarkan tayo na. Anya? Won! Siyak, ti leader yaw! Pagbalinan tayon apod pak ni kagawad badto kakadwa! Ni Rosa. Hello, Rosa. Good day, Chairman. Good day, may tanakaw. Anya ti maipaay ko ti kakaisuna bunga ti labing-labing mi kana ng mau. Ala ni tatang. Unay nga intro daytan. This is your loving daddy online. Alawanan, tatang. Oh, anya ti issue today? Ay, kastoy, Chairman. Watch out! Ah. Pagturungan ni Jibalay ta kagawad padtok ti bungkoy dagiti agsapsapol iti ayuda wano food pack. What? Delikado ni kagawad padtok, Chairman tatang. Arayadan nyo ta kaasibay. Agturong ditan ni Domeng tatang. Ah. Ingkay umarayat. Sige, good luck ka ta kayon. Bye! Bye-bye! Bye-bye. Ay, kaasimot ni Padtok no kaskasanaw. Awagak na kagawad Antonio kung nagititanod. Tadakad duami kang duming nga umarayat. Ay, nyakot din. Ay, narikatain. Gonggonana Napisit sa pe jay pimalatang tinyog nga agong ni kagawad padtaw. Maghanap na Ngamadi, tinaramid yo. Amang ano nalabsan nyo akinabel. Kat agka-diferensyan ti utag na. Naitalaan nga, Charman. Basol, dagito'y kakadwa. Tadida matan inggaan. Di kang pabasol kap sa tinggaw. Kasi ka ti leader da. Unmat nga min inggo. Si kati leader mi. Inasubsubang tupay. Maluksawak nga rodang. Hala. Sapay kumata maagasan no anyaman dagiti sugad na. Wino nadangran nyo kenkwana. Pag nakman na siguro na ito eh. Gamnay. Pinarigat kimutan kakabsat. Agsagana kayo amin. Tadan tumaangay nga emergency assembly. Ay, awan tasan pa'y gahay mamabalin. Wain, Sherman. May parit pa lang ki pa nagdudupudup ti ado ataw. Iso nga awan pa rin assembly meeting. Hala, sa nabalay. Sa ganaan nyo nanyan tumutiramidin ni kagawad padtog, inton makapaimbag. Amangan wag dawat, iti danyos. Aho! Kat no basol na matlaang no apay akinabil me, Charman. Unmat. Halawin. Ada basol na. Ngamsan mo't arumbeng di na may anyo kingkwana. Ala, kitain tayo ti pagsayatan ti amin.
Nagkaringag balbaliwan. Awan na tamukon. Yaw, awan na kayo di na oras ni kagawad padtok no kaskasano tata. Anya, Asino di na sabat tayo ang nagboluntaryo amang bayan itibil na ospital. hindi kabisado no sino dayjay. Ngam tinabatad, am muna ni kagawad padtok. Diya ko na kabisado ti rupa dayjay. Ay, ang mula-mulagat kayo datang. Ni, sadak man nagkitkidim. Di kaya't ko asawan, agsipot kayo. Ang mga nubalikogan na kayo manan. Anya, Am-amu yun ni kagawad padtok. Tel-tel na sa una. ay di ka man duming. Kasano dayta? Nadag ko na aro pa dati sa una. Makuna kasabali ni kagawad padtok. Tel-tel na ti sa una. Ah, Kabalan na pagtalikodan ti madya sa una. Nga oren no, kay balbalikas na laang. ne, madidayta ah. Talaga amadi. Iso asaganan niyo mait. Ang mga no pinadakas na kayon ka ni Mayor. Anya, Malagip kaon ginasabat tayo anag ko na abinayadan ng tibil ni kagawad padtok iti ospital. sino dayjay? Tay personal secretary ni Mayor. Ay, thank you, Chairman! Very, very big thank you! Hindi na pagkali na. Ay, una ka. Chairman Mat! Yara ako kung tinalaos, aragsak ko! May parit pa ilang dayta ara ako. Kaskan na biso-biso. Distancing pa ilang pitang. Ay na. Ay, yan. Sorry, Chairman. Uray, tinapatag. Nakaala ak manin itipod pa. Ay. At tanto kumamanin sumangpot nga ayudaan niya, Chairman. Ha! Mario Joseph, ayuda ka dilatan ti pagbibiyag na kita eh. Naimbagan mo talaga iti kamuol ni kagawad padtok. Hindi mo tala umayag jutain. Iso takin duty itaya. Uy, may kadlo duty na ita na di man lang makita ti mamulagatan na no saan manin nga umay. Una niya. Talo alawas ton ti mapalabas manipo di nabugbog. Ang mga no mabainan nga agpakita di ti barangay hall, Chairman. Mabahin nga umayag duty? Di na mapanunod nga ang mga numay katay na kagawad? Daklam mo Ngam kuna di karoba na akasla saan da makit kita. Ni. Naparan na nga inusan da makit kita. Wino, agsakit mo tayong. Chairman! Ay na, delikado ni kagawad patok. Apa yan? Ano ni kagawad patok? Isugayang nga awanan ta agi padamag iti may papankadag iti pilpilaan mi nga ayuda. Saanan anak kaawit idi napan ijay ayan ti kabsat na ijay bagyo. Teka now. Nakubig ka no. Iso ang na-lockdown ni Jayan. Grabe ka no. Anya? Naipan ka no iti isolation center. Na, Grabe nga tangaron. Ay, makapadanag mo't laytan. kasimot no kasta? Sayang. Iso ti kasiglatan nga agsapol ken agi padamag kadag iti mabalin at makipilaan iti ayuda. Ayuda! Ay, pagpilani tayo da. Nagtabal at pampanunutan matpitang. Matayan di tao, ngam ayuda kan pagpilaan pala ti aday ti panunot mo. Kaya't mo, talalyaan na kanto ni kagawad padtok no bilang dinan malasatan ti kubig. Saan kumamot na kasta? Saan kumamot na mata ni kagawad padtok? Saan ka... Ano eh? Ano dyan na tagainap ko? Naku, big ni kagawad padtok. Dumi, mabali namin.
Ituyak pa lang, Ror. Madamdaman to sumurigak dito opisina. Itala makita klay tagturong dito barangay hall. Ako mit kita dito. Masigurado ka dito ititurungan na. Ay, awan face mask and face shield na. Ay, delikado na ta. Ang mga no carrier iti COVID. Ay, mali. Ay, naimbag ay ulas mo, balo. Ah, Tagot ako. ay, kastamot ina. Anit masapol yaw. Ulas. Kunana. Ay, waday opisyal at balangay is nan opisina da? Ah, anya na dyan, ina. Ah, ay, inayan pa hindi. Ay, adim gayang kaawatan din kali. Ay, kwa. Ah, siya man pa'y din kanak. Ay, ang galog ka. Ah, ang galog. Ay, inayan. Into'y kalib. Ay, kwa, dispensarong kabsat. Yung saan ko amawatan ti bagbagam. Ada pa asa anak ang makasawi ti kasi ti saom. Ah, ay, siya daw bu. Agam, aho, tainan ka. Sige. Ah, Na. babate ka. Naglayunan nita barangay hupes. Jakmut na sumbatan, hindi damdamagan na. Tajakmut maawatan ti sauna. Kan kanaay sa dyan. Sana ba rin? Oret at ni katuganga ka chairman nita. Isang ti makamukin ko na. Ay, anya lakit din na yung bakit at tagapisoon. Dandani saan ang agending ni istorya na. Kasalaw. Malagip nan sa amin na nagtibiktima ti COVID di tinagbugsutan. Imbag tanagawid din. Pinalawan nakbat kami ni Chairman. Anyagay, makaturturo ka talaga. Irikap ko malangan tirida. Tama nga no dagkubi na sumreklatan ito ng makaridepak. Nga umay lagayang makinistorya. Imbagla ko maano sa anak-anak ang nga amaturok na dagtuma. Wala talaga. Isa ang mga rikupak pa lang. Oras oras matan ti pangal daw. Makamuritan. Ay, si Kabaw din Balangay Chilman is na? Kwa. San ko maawatan ti sa uyo, kabsat. Amok ka maawatan ti iloko asaok. Ay, adi pa'y nalalaing ngamda kayo, tamaawatak din kaliyo. Ha? Ay, mabalin mo takasta. Hanya ti maipay mi kada kayo, kabsat. Ay, mayak abet, ay dumawatak bet sintulong yo. Hanya tulong, ayuda? Ay bakit? Ay, adi, inumakan, ado-ado din makmakan mi. Maipanggap sin project adi ay imayak. Ado-ado din project yo, sinay ng bugsutan. Kan ulay sin balangay nagsinaan ay kaabay din nagbugsutan. Ang awan mo't pakailanudan jay sityo pisuol. No kasta. Medyo maawatak.
taga-sityo Pisuol ka? Ay, aw, adi. Ah, Amok, didak am-amok. Iso nga imayak, na makiam-amo akin na kayo, adi. ay wala di. Ay, wala. Makiam-amo ka, kasta. Aw, adi, makiam-amo akin na kayo. Sakin si Miss Gayaman Pulpul, ed sityo Pisuol. Balasangak ay nabakis, adi. Bakis kung kuna naman tin. Ay, maragsakan na kadi. Ay, maragsakan na. Tada kayo mismo ti imay dito patad, Miss Pulpul. Aw, kay kasisid ang kami iman. Min galis din pandaanan. Minsang at kayman. Nagalis ti dalan niyo. Kasta, Ti bagbaga Miss Pulpul. How yan? Nagalis din dalan. Iso ay, kanda kami mo't iti pundo. Tay alami din mi mo't day kalsa, sidi? Ay, kasta. Agsaw ka latan iti iloko tap numawata ka na ba? Ay, mawatak mo't kit di ba si ti bagbagam? Ay, apo ayak. Ibagam amin na nakayat makidawin. Tulungan na kayo. Nagduduma puli dagiti agnana diti barangay tayo, chairman. Ang kaslasan tayo madmadlaw ng itidaduma. Taman manudang agpakita diti barangay hall. Tama nagbabain ti kadwan kadakwada. Dagijay launay tagabantay iti sityo Pisuol. Saan laaday ta? Kaduan ka dagiti kakabsat at tagabantay ti mangibagbaga ang mailidliding da. Ngam mabaindamot ang mangibaga itirik nada. Mas man la dagiti ang galog. Dagiti launay taga-Bisaya. Ay, Pera de los Buenos kunakman. Ay, woy, uri mo dagiti kakabsat a Bicolano. Dagiti kakabsat a Muslim. Kanura dagiti kapampangan. Man-mano makita tayo ida, tabisi da ka dagiti panggananda. Pudno dayta, sandaunay nga umay diti barangay hall. Sa dala umay dito, no napataglaunay ti kasapulanda. Ken, no eleksyon. May sublik man tikid daw di kabsat at taga sityo Pisuol. Isapulan tayo man kit di iti budget di dalanda. Kasano? Dakkala kwarta ti masapuli jay Agpasang atmod ije bantay ti dalanda. Marigat na jay, chairman. Uwan nga rod. Anya klase ti dalan nga iti may project ijay. Kat masiminto Dakkala pundo ti masapol. No, lalo no maagda-agdan di pasang atadalan. Naimbag nga oras yaw, chairman, kagawa domain. Kastamat ng gaguryaw. Itaman pa'y ana isaroong kamat diti barangay hall, Goryaw. Nene. Butaw sama dito fismas mo. Agay latan. Ay, wag, chairman. Binutawak dito batog ti abot ti agong ko. Ta sa anak mo't makaangayis. Nagfismas ka pa'y mo't nga raw, no binutawa mo't lang ti batog ti agong mo. Makasagap ka mo ti virus dita, aguryaw. Agay latan. Ay, saan, kagawad? Naatap kanyak ti virus. Itarayanak ti kaubaid. Apay kabuting natarupam. Ay, di mo sawon ti kasta. Takas lagtatakaw ni COVID. Ang mga nutakawin na tangis mo. Agay latan. Ay, anya, chairman. Tila ibagbagayaw. Podno, ti ko na ni chairman. Sumrek ni COVID dita binutawa mga face mask. Inton kwan, di ka na makaangas. Ta tinakaw to ni COVID ti angas mo. Aya, kagawad. Sa narabrabak di may papan kini COVID. Iso nga. O, dati. Sukatam data butaw afismas mo. Naggapo pa ija Korea data. Tadi kagat maakaran kan makaakar.
Ay, wan. Nakitak ni Goryo itay aldaw, abutaw te pismas na. Ijay gayang barangay, hulti tinurong na. Awan, san ka no makaangas? So, binutawan na. Imbag na din na pa'y binutawan ti batog dingiwat na. Piluso po na yata. Apay, anyat imbagbaga na ijay. Kabuteng kano ni COVID. Itartarayan ni COVID, kasta. Wan. Anyan, di dala agbutang. Saan na mapuutan ti tao day ta a COVID? Pagamuan la tamarik nanton ti sintomas, dagiti di agan anad. Awan pa'y katimarik na ti daduma. Adun tinatay dita. Imbag ka medyo limukayan ti protocol. Ngam umad adumanen ti maapektaran. Takasano adamanen sa bali a virus. Nakarkaro kanumanen ta saan a marikrik na. Ay, kasanukat ti biyag tayon ah. No kastoy lata aginggat umay atawan. Ay, sos. Umadon ti awan pagbiag na tao. Saan na maliklikan day ta? No, agtultuloy mo ti crisis. Katuan. Udno, nga dadagiti saan pa ang nagsira pagtrabahuan. Nga inot lakit di ti panagbaba, ti mapastrik na kita. Talaga akasta ti mapasamak. Kapilitan na agsiradan, saan? Wun tano din tumat umanaya, intay mapastrik da pang sweldo da kadagiti tao da. Kasta talaga, agingga nga umad, timawa ng trabaho. Kat no awanton ti pagtrabahuan ti kaadwan, di kad umado, dagiti agrigat. Nya pa'y ngay, Ay, talaga kasta bakit? ang kaslamod di karkarik na dagiti dadtuma. Wun napilusupo da nga rod. Porque saan da ka no maakaran, kas kada no anya pa'y gitan arason. Ang puwera pa nang idawdawat. Maakaran to dagita at tao, dagita pilosopaw. Nasaya laeng, no saan da amatay adagos. No ada pagnakmanda. Gusto ka dita. Ang mga nusandanton ama ikan iti gundaway adumawat iti pamakawan dagiti nagbasulan da. Kino namaon. Kasi iti dila kay pulon asaan amamati iti doktor. Tatapal-tapal herbularyo lat patpatsin na iday no ada sa gubanit na. Ewan gayam. Anya timpatay day di alakay. Bakit? Ulcer. Tamang inom kat nga rod iti arak. Jay sobra na nga inom iti arak no ada tanduken na. Tanalaing kat nga rod nagtandok. Itultuloy nanton nga inuman. Kalpasan amailot na jay pasyente na. O di kad pa'y mabartek manan. Ay, day di ulcer na. Wun. Day jay kano nga rod timpatay na tanaluto kanot bagis na. Day jay tinadoktalan ti doktor idi in hospital da. Ngam naladawan ti amin. Kasta? Inoperar da. Agam sanan analasat talakay kat nga roday. Isuday jay. Ti binanag ti pilosopo. Kat ako reka. Kasanong mo't nga dagiti pilosopo a kabarangayan nita. Awan mabalin mi nga opisyal no awan bilib damot kada kami. Agbabaw idan to. Ngem naladaw ton ti amin no agornusen dagiti sakada. Umayan. Sino ba ta dayta? Nay. Si Kawa Gayam, Olfiana. Ay, day! Agyamanak! Tamalagip pailang Gayam, Rosa! Ay, day! Di nakadipastrakan dito yung napintas, abalayo! Ay, uwi na! Ay, sobra ka! Awan saman, matrabaho ako, Lucas to. Ay, na! Apag isu ako, makakapkapi at day. Itimplaan ka iti kapem? Ay, baliktad sama dyan bagam. Si kansama ti makakapkape. Apay nga ya siyak ti timplaam. Asaan kat atabagbagem. Ay, ala. Anay. Apay nga awan face mask mo.
Dili day. Awan day kan. Nakapabakunak mo Nakumpletom aya, tibakunam. Dili. Saan pa itaadan to kano pa'y second dose na? Maminsan to kano pa'y atudok day. Nikat... Saan ka pa'y mo ilagayam nakakumpleto iti bakunam? Nagadong ipagbagada day. No ipatay, hindi pamati kadagita. Ay kuto na nga rod. Imbag ta saan ton amakarik na da tao iti bisin no matay taon. Dili day. Ay, di ka mangiramraman Mabitlaan. Oh. Ada face mask dito. Pag face mask ka. Ay, naggapom ka de. Ijay ili day. Asus, napan ka pa'y gayam nakipula-puli ti kaadwan ti tao. Napanak naguutang inday. Ngum awan meten ti maipautang di napanak asigod nga agpapa 5-6. Thank you inday dito'y face mask. Kinapudno na. Awan maigatang ko iti face mask. Anya? Di ka madanagan. Tabasit mo tinasabat ko idi napanak ijay tindaan. Ay, inday. Ay, kakara ko na Ay, wan. Anya ti bagam aya? Umayak la ko maumutang iti kwartayo Imbag nila kay muta, diretso latat sweldo na, takagawad. Ay, kakwa. Mayat tiyag kagawad anya inday. Awan mat unay ter aramidan da. Diretso latat ipanagsweldo da. Iso nga, ak kandidato akman mat kagawad. Barang mga bangak tumat. Ay, wana. Barang adan tuma mangibutos kan ka. Day, medyo namagaan mo ti karabukob ko. Mabalinti makiinom, inday. Uray nung madamdaman to nga irwar mo jay utangag. Ay, mano aya? 5 pisos lang mo. Alabay kita ito no at dapay karga jay pitakak. Sige, umay ka man lang di kusinan, tapag kapien ka. Ni mat ulfiana da ita masabat ka. Naggapon sa dita balay. Ay, nakagawad. Imbag ta masabat kagaya mundong. Apay ka day? Panayunak la ko majay inutang ko kini Rosa. Kurang ngamin jay inten na. Iso nga, panayunak man. Sangaribo ko maapisos jay utangag. Idi imbagak alimagasot laeng. Rigrigat na pa'y anang irwar. At da kayang kulkulipot ni bakit mo kagawan. Iso nga, anayim la sa haribon jay inutang ko. Mabalin daw. Ay, dakkel, ay yaman me, kanda kayo, Chairman. Nalpas mo't laeng ay nasiminto din dalan me. Ay, pagribangan mi kita di pagimbagan ti ame, nakabaranggayan, Miss Palpal. Ay, wen. Amo, mintay ta. Iso nga anusan nyo, adi, tay isagot mi kanda kayo. Sa ngalaba ay kamuti iman. Nagtaktak kayo palangin Ay. Awan anya man na daytoy. Kaay-ayat mi kendi kayo. Tay ulay COVID ay kananda. Kat nabagas matlata na gito kamuti mi. Ito ay... Naimbag na oras yun, Charman. Kagawad duming. Umayak mat agbayad iti utang ko. Ne. Kamuti, ipagbayad mo iti utang mo, ina. Saan nga amin nga masidag kat umutang? Saan? Ne. Naglalawak mo tinatagtagainip ko.
Bisin kung sa ito yan. Alas 12 gaya man. Doming, mabali namin. Imbag man tawan istambay ita dito sa istoryaw inasak ka. Kapo, iti COVID, awan. Anya, Saan kit din? Nga daon, tinabaliwan gapo iti COVID. Kasi ti dayta nagdakal nga impaskil ko ditan. No face mask, no face shield, no buy. Kagawad. awa na. Kasapulan, ta protokol na ita. Gapo iti dayta a protocol lamakun ko na. Awanod nagiti sa daw na babae nga kinuto dita sagot istorko. Kanawan mo tayo, taga-apa. Siyempre, may paritan, ti panagaumong. Wine, kagawad. Ang damot na saya at ngayon pa iti COVID. Ang bali awan na ita. Una, adadulat na ti dakas ngayon pa ay dayta nga angol. Kasi ti kuna tay kabsat at taga sityo pisuol. Mapangok ka no, dagiti tao. Mapangok. Kahit nasaway, kas lambapiste dagiti tao. Ungag paiso. Mapispisten na iti tao gapo iti COVID. Ayam sapay ko ma, tagsardeng tumot langin. Taadumot na iti nabakunaan. Awan lata, tado mo dagiti maday ngagpabakuna. Dahil talanga. Saan tayo matamabali na pilitan ng iti mading agpabakuna? Kasado mo kami, agduduman ti pamati dagiti tao. Adaw ti mangibaga makapatay dayta a bakuna. Gapo iti social media. Agdudumang amin, ti bagbaga dagiti nasam nga agipopos kadagiti damdamag. At dagiti agipos iti sa napudnaw. Panang loko na lang iti padada a tao. Wan, nakaukal yan sa tidaduma at tao ti kasta. Agpaisuray tayo na. At dagiti mangiroroman iti padada a tao. Ay, sapay agtultuloy latamat nga damat matay gapo iti COVID. Uli nga rin. Unay kat ngaminan. Kaano nga taamalpas na iti pandemic? Alo, ti masikuran. Ay, yan. Pastuyak latan. Agtuglepak, lumalpas sa kamangal daw. Iso anak kay ruwama kung ti rumidep. Kalapasan ti pangal daw. Kasi ta, agtutuglepak manin. Ay, nadala nga ta ni Rosa ni ti balay. Kakaasyak man na sutilan na. Malagi ko tinagsarsaritaan mi kaniina sakka. Agpaisaw kaado ti masuron. Kan masikuran gapo iti pandemya. Ayaw masalamat na iti maragsaka. Ay. Ito sana pada tirik na titao. Ay. Ang mga nuawag man ti agabsin nga. Kuna kung kahit
ni kagawad Kiros daytoy alias Karos. Hello? Hello, Chairman. Saan ka maka-duty ita dita barangay hall? Kuna kung kahit. Tapay. Positive ni bakat ko iti salay batis na. Makwarantin kami ti sa nga pulo kat upat nga aldaw manipod ita. Tamasabtis ni bakat ko. Kahit amang ano karamanak amasabtais. Anya? Delikadaw. Madandanagan Chairman. Amang ano ag-positive kami, Chairman. Takwa. Kwa, Chairman. Anya ako? Kwa, amang ano uray siya kat ag-positive matan. Ngamin ka, kwa. Ay diritswam ti bagam. Jak maawatan dagiti ibagbagam kwa. Amang ano mapositibak matan ta. Nagkaita kami di rabi kat amo yun Ay salbag ni ayat. Ay salot ka kagawad. Nagdistansing kayo pa'y lakuma ang amin. Kwa magabayin, Chairman. Kwa. Ngalala. San kan ngagrason pa'y dita? Sige. Agkwaran din kayo nga road asang ka pamilya. Awan ti mapalubusan arumwar ka na kayaw. Ad-adda pa'y, adi ka pa'y laumay dito barangay hall. Aging gay ti malpas ti kwarantin nyo, nalawag. Ay, uwan, Chairman. Thank you. Ni, kasla maragsakan ka ba'y? Ang yaman tamawatan dak, Chairman. Dahita ti pakaragsaka. Kung naglakit no. Ngalala, ag-quarantine ka matan. Ang mga no sikapay tagya ka niti COVID dito nagbugsudan. Isungarod ng nyawag ko latan. Saan ako nga umay dita? Tama nga no, maalisan kayo, Chairman. Good. Alang nga ron, kagawad Karos. Enjoy your quarantine. Thank you, Chairman. Bye. Bye. Naragsak mate. San kit di madanagan nga mga no ag-positive dasang kapamilya? Ang mga no ag-positive ngagpaiso ni kagawad Karos. Ay, masapol ang maingatan. Ang mga no agkarapasyar tukit din. Anyat kinunam. Positive iti COVID ti asawa ni kagawad Karos. Wan, itipay mo't lagi di rapid test na Mamuan to no talaga positibo inton mai-release ti resulta ti swab test na. Ay uray pay. Daskan ti panaganadyo kadakwada nga opisyal. Di kay basta umasidag kan kuanan ta mga no positive mo't day jayain. Iso nga rod, asaanin ang nag-duty. Talong aldaw ama quarantine da asang kapamilya, aging ka ama-amuan no positive ba talaga ni Kuring. Kano positive? Adong aldaw a quarantine da itan. Sanga pulo ket upat ngaldaw. Asos, ang mga namalakdown tayo manan dito nagbugsutan. Posible da ita. Isungawan latta ti lulukayan ti protocol no kastilang. Nasurukan na makatawin da ito ya pandemya. Ay, huwag nga rod alakay. Imbaktit di ta nakasublimat iti trabaho dagiti daduma a kabaranggayanan. Huwag nga raw. Tadi pa isud ang agrigat iti pagbiag. Kat magnamnama dalatan iti ayuda. Dayta pa'y tinagmad Dapay ayang nga taagitid iti ayuda ita. Ayawanin. No adaman. Dagita ilangan talagang awanan kabailandang agsapol iti pagbiag dati maikan. Kuma, ngamno apay nga adadag iti tao, ano maparaburan dakit. Kanayo nan, amang namnamada. Agbalinda pa yun asado. Nagalas nga ugali ti tao ti kastabakit. Isudan to pa'y lakad at yad na masauda amaday no sanda mapagustuhan.
Isu asaan ang mababalaw dagiti daduma ana ayat nga agidundunar. Numaumadan nga agidunar tamasurundan taon. Ibabawid ang tumutan tay ipaed ako mga ayuda no makita da asan anasaya at ti panakaiwaras da. Iso ba ya? Taga-apaan dan tumutlaang. Unadan taon. Gusto ka. Iso nariga ti sasaadin mi no daduma. Tano inikam tay masdag nga awan pagbiag na. Agsisipulton dagiti umay met dumawat iti bingay da. Nga ore adda pay met lapagbiag da. Kat no awan tumatima ito diyon. Uma na ito na gumuraan da saan kit den. Wen. Ay, Kasta ti mapaspasamak. Saan laa dito'y nagbugsutan. Naimbag nga oras yung kagawad. Kastama doon yang. Anyat may paay may. Ay na, maragsakan nakta si kakagawad tinaranaak dito. Amok analok nung ti panagpuspusom. Nalok nang. Sana kaslama mo na. Saan mo't Madiday tay kunada a pusong mamon. Kahit anyara dyan. Kwa, ag subli-subli nga min jay kolektor ti lending nga imutangak iti nagpuunak iti laklakok a barbecue. Sakit kanayon mo't asar-saron mo jay imutangak iti 5-6. Kahit anya ita. Awan magpagbayad kun masadutak mo't nga aglakon. Sa awan mo't pagpuuna kun ta idi awan makan min gapu iti lockdown. Inggatang kun iti nginhalngal mi jay basit a pagpuunak ko ma. Kasta? Uwan kagawad. Iso tangay nagtapos mo't ti bulan. Siguro kat naawat yun ti honorarium yo. Kasundak ka di kagawad. Imbagla ka da kayo kinrosa tawan anak yo apakpakanin nyo. Pautangan nakman. Ne, di nakmulagatan akasta kagawad. Ibagbagak latirig na. Awan mo't ngamin amukon ako mamangak no saan ada kayo nga opisyal ti barangay tayo. Kasano nga awan mo't kortak ka pa. Imposible Di mo ibaga nga awan. Ta mga no pumayso ang maawan ti karga ti pitaka. Anya? Ula ka din. Di ka matagbalin nga imot Kayso na amay saak. Kadagiti nangigam kampanyaken ka ide. Di mo lang amin amaw. No, ada kwarta kita. Apay kat adi ka pautangan nga. Ang talagang awan. Naklaim pagorot akasta kamot gayam. Kunaklan no nasaya at katao. Di mo matgayam amo ti tumulang. Nagdakas ti ugali na itataon. Pimanaw na kaslaso. Nagrigat laki din ayat ti public servant amakon ko na. Apa yan, Dumeng? Mabalin mo ta pag-isabitan iti kaldero ti subsob, ginasabat ko, di tari daw. Gapu iti pinarigatan ti biyag. Mapukaw sapayan ti panagbain ng iti kabaranggayan kada tao. Anya? Apay aya? Anyat na pasamak. Umut-uta ang iti pagbayad na matlang iti utang na. Ngam awan may pautang kaw. Anya? Kitday gayan ti pagmismisuutan na? Uy. Kasta. Imbag kumamot no adda makita pangalaan na iti pagbayad na iti utangan na. Istambay dan samot nga kasawa. Oo na, awan samot pagsirkan di karpintero nga asawa na. Ay sos. Sino ngay mo timang pautang iti kasya tao? Sakla ko nairanabot nga ron ngawan kwarta kita. Tirigat na di mo't mamati. Jakton kayat kag kandidato para barangay official, Rosa. Nay, apa yan daw?
Kaano si kati manamnama sumukat kinitatang? Manjakon. Apa yan? Anyat naknakan mau. Kaano nagmatitulagan nyo idi kinitatang? Idi day ta. Agbabawi akon. Apay, anyat ko na ni tatang aya. Awan. Saan mo't nga so tiga po na nagbali ti panunot ko? Anya nga ron ti makagapo. Makauma na ti kabaranggayan. Nagriga ti sasadan may. Awan lang ti pakangkangagan iti madi asao. Asino tinagsaoy ti madikan ka? Saan mo na damagain? Basta sa anak to na kumandidataw. Manjakon. Ay, ang mga no saanan nga agbali ti pangadeng ni Dumeng lakay. Kat no isot indorsok to ko maasumukat kanyak. Addan adi na kayat. Dakdakkel ton ti baklayan na responsibilidad. Hindi. Anyat nakapampanunutan na iti dayta. Saan la amamin ano pa nagbubutos to manin? Kunani Rosa, at talagang sa asaanan ang mabaliwan ti pangadeng na. Naglokon. Imbagla ko man saan ko pa'y alas termita. Ikat kasaritam tukit di ah. Ay, alawin. Kasanon, nagtukyat at talagan. No talaga di na kayatan, di kwa. Oh, anya mata ko dayta? Di syakton ating kandidato para chairman. Syakton ti sumukat kan ka. Ah! Nimbag na orasyon, chairman. Ay, kastamat. Anya ti maipaay may. Siyak ti asawa ti kabaranggayan nyo, abali ka sang pitla dito'y barangay, di lockdown. Naggapuan nila kay mo iday. Ije Manila. Napaawid idin, tawan mo't trabaho nan, nagsirra ti pabrika. Talaga nga do, tinawa na ni ti trabaho. Ay sus, adon talaga ah. Iso nga adumot itan ti marigatan iti kaawanan ti pagbiagda. Kaskada kami. Pudno dayta. Ay, anya nga ron ngay. San tayo mo't anagay ayatan ti kastawi. Iso ada kayo a kapitan, no chairman ati, kamangan dagiti awan kanenda, kaskada kami. Iso nga yung baunak nila kay ko. Umaya ka no dumawat iti food pack. Anya? Sigurado nga dapat na iduldulin nyo. Ado nga minti binagbagon idi nga ayuda, dimteng ti barangay. Ne. Sino tinagkuna nga daydul-dulin mi nga ayuda? Kasta mo ti mangmangag ko ti radyo. Reklamo dagiti kadon at tao ti kasta, chairman. Naidulin ka no dagiti datuma food pack idi. Ay, no. Adamang mangag mo akasta, ha? Sana dito'y nagbugsutan. Ti nakapasama ka na. Awan na idulin nga ayuda dito'y tanaiwaras amin. Ay, awan mo't di manon kada kami. Awan mo't naramsamanin mi nga ayuda, chairman. What? Delikadon, Rosa. Ang mga numalakdown tayo na tinagbugsutan. Anya? Paggurigor ka na o nakagawad karos kanti asawa na. Daytan Addan sintomas daan tadida ka no ngamin man anawa apo manasyar. Dahil tangarot ti problema. Mapandalap tayo ti kayat dapapanan. Kasano ngamin, nagbayad ka no ti resulta niya swab test da. Isang arod Sapay kumaa, tag negative da iti swab test. Kasi madagi dyan nakdama karan no bilang. Muli na ron. Sigurado positive mo tagijayan no bilang. Ay, sapay la kumaa, ta negative nga agpaiso ti swab test da kagawad karos kinti asawa na. Tanukas kasano. Ay, malakdown tayo lagi dito nagbugsutan. Sapay ko mata negative ngagpaisaw.
Pare, inaldaw ka na nga ikaudan da na nang iti kaldero da. Ay. Ah. Hello, Tatang. Estate Chairman. Dumeng, umay ka dagos iti barangay hall. Tado ti asikasbon tayo. Natayan, nakagawad karos, kanti asawa na. Anya? Na-COVID da talaga. Siyan, negative ti resulta ti swab test da. Natay da iti ni Seb. Este, bisen. Anya? Nakagawad karos. Natay da ka na tibisin. Nagyawa na. Tagainap kaya. Kung naklanag pay-paysang. Doming, mabali namin. Awan salat na ti paglukayan ti sitwasyon. Adulap na ti agpaspasi ti biti COVID. Manyakat nga minda ito ya. Lalaing ulay ang di tao. Ado, nagitagpartot iti pakadaksan ti padada at tao. Pare ti bukod da pakaragsakan. Kung naalan nagsursurat ka ni ti istorya. Nagbuyak man iti news. Nasken mo't nga updated tayo karag iti mapaspasama kiti aglawlaw. Iti lubong, kunak malangan. Wan. Gusto ka dita dom. Kamno da doma. Makapadta, nagmadagita. Pudnureta. Ado kami nang iti naglaka mamati karag iti may pupos. Kano kas lagpaypay so mga amin ama ipupos. Una, pati panggap na kita ngagpupos. Kat ado ti maluko na. Ado ti maragsakan na mangluklukaw. Dayta nga rod. Iso asaanan nga amaw ti patyan. Gusto di ko na ni Rosa. Saanan nga amo ti patyen kanang iti may pupos iti Facebook. Ano ti agko na, asa na pud no ti may balbalakad. May papan kanang iti bakuna. No niya, klase na gijay na bakuna. Alda di ikaw dyan na rin mo, bakuna maminsan lang. Sana kas karagiti muno na bakuna. Mamindo adaras. Ay. Alya ka nagpaiso ti pagbanagan ti lobo. No sanlat mapukaw da ti pandemya. Alya ka tanong kung may sumot ti ipupos ti may sa scientist. Ngagpaut lang ti dua. Aging talo at tawon ti biyag na iti nabakunaan. Di bakit mapistin to amin ang iti nagpabakuna itong 2024. No matay na iti nabakunaan iti da iti ataway. Ket makovid mo't amin ang iti sana nagpabakuna. Di bakit maibusan ti tao di ti lubang. Ay na. May lakit din na nagbilag ni COVID. Naita COVID, ti kabilgan sa nakabusor ti salunat. Asara makita. Binilyon na biyag, ti binik, ti mana. Mayat ti uurukan ti katugangak kita nagidda naso paliti barangay hall. Natulad naksamot ka naman naturog.
Kat iturog na pa yan iti barangay office. Saan ko na si ngayon? Pumanawak. Kat inayadak lang ng helicopter daw. Kurikat alas 12 matang, kitingat al daw. Don't break my... Oh. Ano day ta, buro ka. Tagtagay na. Siguro, nagtagtagay na pa. Hanggang di ko na. Buro ka. Buhay. Dahil di na tagtagay-inap ko, buro ka. Wan, eh. Ay, wan. Paliwak man. Ay, wan. Ay, Na, umay kami. kapananda ka ta. Sino matawad na buro ka, kasarsarita na. Ay, wan. Ang tagtagay-inap nga tao. Wan. Artistaan na. Siya kundi bang padakal. Ay, wan, buro ka. Ang sakit po ito na kirwar. Ay, Ititan kan ko na. Ay, rin ikaw. wan, buro ka. Mabango. Di. Ngada. Tatang. Ay, Sirman. wan, buro ka. Agring kayo. Wan, umay nga. Tatang. Sirman. Ay, Mabat-bat kayo nisa. Agring kayo. ewan siya. Nagtagtagain na ba? Riniin kayo Talagang mabangungot kayo kitday. Anyat na tagtagay na piyaya. Kada pa yung balikas yung buro ka. Ewan. Buro ka tinagan jay baka tamang ipat patarakan iti tarakan na. Ay. Anya, tarakin na, ipatarakin naman. Ewan. Ay sayang. Diyak na ala na jay sakbayan na kariingak. Riniing natumot nga bin. Dispensaran nyo Ang mga noon naalayo na dyan, saan kayo ariniain, kasta? Uwan nga ta. Ay, gamasa na bali. Nakabasolak sana. Bagman. Tas ikati nakadanon kanya ka nakaturog dito eh. Kababain pa no sa bali at tao tinakakita kanya ka nakailad dito opisinan. Awan mo't nga tatimas sa uda no bilang. Ay. Gagangay lati pa nagtuglip tayo no kasto ating ngat aldaw. Sayata. No kasta ti panunot ti amin na tao. Dumeng. Intantuman ka sa uyi taga sityo bukal-bukal. Sino at taga sityo bukal-bukal? Ni Goryo. Abinir nga sa kidi iti tukong. Ligurya, nga gisor-sor-sor ka naglaklakoy tinagduduma. Isaw, ti kadwa tamang sapol iti umok ni Buruka. Wen. Kunak no tagtagainap sila ang tagnagan iti Buruka. Natagtagainap ko. Ngam, agpaypayso ka no day ay. Saan ko ano tagtagainap laang? Iso asapulen tayo kada tukong winugoryo kunak man laangain. Amin lama pampanunot mo mutla kay. Nagtagtagainap ka lang, iba gamutan, nagpaypaysaw. San lang nga tagtagainap day jay? Nagkunakan ka. Jayag na ganit ti Buruka. Iso ti mangtig ko may titaraknag. Ne. Anya gayam jay patpatarakin na kanya kon? Ay, anya tamok ngay. Ay, nitukong ti makaibaga. Iso ti nakita ki jay tagtagainap ka. Anya? Wen, nakita ki jay nitukong. Sino mo deta atukong? Malagip mo ni Goryaw nga gisurusor-sor iti nagduduma at di kuryente nga likaman. Ni Goryaw, ngaglaklako iti nagduduma di saksa. Hawain. Ay, makarayo mo ti panagsasaod ay at tao. Ang maguray ka, di mo ka anakam da aya. Win. Ngam, adayo ba sito nakaanak ka? Iso ti kadwami ang panmangsapol iti umok ni Buruka. Ala, tagtagainap ni tatang, timapan nyo sa bulan. Uy,
Ken kasla na tagtagainap ko idin jay na tagtagainap na. Anya? Ay, di ka man dong. May papanit ti Buroka. May tagtagainap ko idin ni Buroka. Inakaramsan ni tatang itiki naman nagtagtagainap mo. Kastan. Nagsilpon sa di tagtagainap ko kanya tagtagainap ni tatang. Mhm. Kahit kasano nga rod, sumurot ka. Sumurotak nga rod asaan. Amukmat ngamin na kaguranak ni tatang no jak anugutan ti kahit na. Sigurado dayta. Pabos uyak lapta. Ang mga nupudno mo ti may papaniti bagbaga na aburo ka. Amang ipataraken iti taraken na. Anya ataragan na. Dayta ti question. Saan na nga ammo no anya na diya may pataraken ken kuana? Anya? Kasano dayta? Saan nan anamuan no anya na diya? Nga puta rin ni ingkaw ket naputa di tagtagainap na. Kasta? Wala ka. Imbag ta dinagunga ni tatang. Makonsensyaak ta naputa di tagtagainap na. Gapo iti panangre ingkaw. Saan mo't kit di anagunget ah? Kat ita, at addan asaan mo mapagkidkedan iti kayat na. Uy, sa may sa? Kaya't kumuta paniknikan no da pumudno at tagtagainang. Tatang, adda tayo niti kating nga antirumyet a kabakiran. Sa pulin tayo ni Buroka. Talaga aday jay aburo ka ti sa pulang tayo. Anya kita tinabiyag na di aburo ka. May sa abakat nga agnanad iti kabakiran. Nula kay kumakot, ermitan niyaw. Anya? Ermitan niya nga rod ah. Kaslakastan. Sa pulin tayo ni Buroka. Taalaak yung bagana nga ipataraken na kanya. Anya nga taday jay. Mamuan tayong to ah. Tapno maumuan tayo no anya day jay. Agsawar tayo nga rodan, Chairman. Nanang, anyat makunayo tinapanan da tatang. Ay, jak mo, nanyat naknakan ni tatang mo. Mamati mo ni dyan na tagtagainap na may papaniti no anya day jay ipatalakan kan o ti agnagan iti buruka. Nasa o kanyak ni Duming ti may papan iti dayjay aburo ka. Kinunana asaan ka no agagangay at tao dayjay. May sa ka no abakit amang mangkik. Anya, numang mangkik, saan nga rin at tao ah? Kaslakas ta. Nangamti ko na ni Duming kat tao ti lang na. May sa abakit. Anya, kasano day ta? Ay, tsak unay mailadawan di ko na ni Duming. Basta, bakit ka no amang mangkik? Bakit? Po, madanagan naklakot nga rudan. Ang mga naman anong ang datatang mo, iji na panandan. Saan mo nga tananang? Kasigun kin ni Duming kat mabalen a pagsayaatan ti amin ti panang sapul da iti dayjay aburo ka. Apaya, buruka. Buruka, naganalangan na buruka. Kunamlan mang mangkik kuno. Ay na, saan na nasayat ang nabiyag? Wan, ngam, agtalit-tilangan iti kinasaya at ti panggap damang sapul iti dayjay. Saan mo tadakas ti panggap da? Saan aya? Ay, unmat kit dengam. Saan mo't apagimbagan ti may sa atao, tinalabas a panagtalak no maminsan. Taadamot dagitay mananggod daway. Wan matkit di ngam. Ay, sapay la kumaa. Taawan da ka sa mapasamak da iti napananda. Alawon, ikararagan taman kit di ida. Iso da ito yung tay kunak ako'y ba? Winugo kayab. Nene. Dahito yun tayo nakita. Ititagtagainap ko. Ha? Uy, natagtagainap ko mo na ti alukar. Anya? Ah,
Nagsilpo, titagtahinap yaw. Mayata. Katugangan kayo talaga. Sa humot Goryo. Ay, saus. Nagtungpong kayo ngagkatugangan ulitag. Agkatsukarang kayo. Sumanao ka. Ala, umunakan Goryo. Sumrek tayo dita. Dita ka mat likodak dumeng. Ha? Pagtingaan na kayo. Wen, agsasarno tayo asumrek. Wais at talaga ti katuganga. Nung ata agaabay tayo. May-mayat no ka. Ay, san ka nga ginlalaing Goryo? Agunget ni buro ka no sumanao ka pailaeng. Ay, Alen! Garaw ka na. Sarunong ka. Sumaruno ka mat itilikudak dumeng. Ada tayong diti kuweba. Sige, agsilaw tayo lata. Kat nasipngit. Agda masirayan alawag iti masungad. Iso nga ro tinatagtagain puritaan. Uray mo tani tagtagay na ko iday. Isulay ta makit-kita tayo. agkatugangan kayo at talaga. Agsisilpo, tibagbakayaw. Ne. Kunak tumay. Adda malang ab kong agat lauy akarnit kalding. San alauwi a karnit kalding ti malanglang ab mo. Karnit baka di jay. Nagbidot kayaw. Dayatan ti diyo pagsinurutan katugangan. Anyamat ti malang ab mo, guryaw. Katno, alingasaw ti malalauya akarnit sungko na jay. Ah! Isolaki iti pangsangaili ni buro ka kada kayaw. Yay! Dumanon kayo! Ay. Niburo ka. Di kayo naariwawa. Natagainip ko talaga na ita nagsaw. Niburo ka. Dumanon kayo! Agkakatar! Asa nga ile! Nagyaman kami, inaburo ka. Niburo ka talaga. Ngay! Apay ngay! Mistake ti ono siyaw! Sika ati agyan iti una gusteng bating-teng! Bating-teng? Kat sika iti malikudan na dumeng kuteng-teng! Kutang-tang. Sika iti akin uday, goryaw, butiraw. Imbaganan ti agpahisaw. Ayuan, bagay mo, day taluspak, asapin mo. Dumanos kayo, dito'y teritoriumi, amang mangkay. Nagadopan ni King. Nagbabangsid na. Don't say bad words. Ay, agapon kayon! Da kayo nga alipures! Ay, nagapon dan! Ay, orangutan! Bakasya! Guringga! Umay kayon! Kasi ano lagi tayo ayapan na. Wala! Tangay! Ada kayon dito'y teritoryo! Agpasakwang kayon kadagita inayabat nga asistan ka! Ha! Agpasakwang kami kadagita dut-dutan. Or di tana. Ay, oray uyusin na to'y saping kaw. Jaklaki nagpasakwang. Di ka man? Nagasat kayaw! Nya kumatipag kun ama nagasat kami, buro ka. Iyo ka di amaw! Adito iti pakasarakan iti agas kontra kubad! Anya, Ha? agas ti kubid.
Ala, iba ka mga rod adagos kat itid mon kada kami. Adelantado ka launay gusteng batingteng. Unmat ngamin ngagpay sa buroka. Inanusan mi timay dito ayan mo. Ada kadigong ko namin. Kada, namitimay sa kondisyon. Anya dita. Iba ka madagos, buro ka. Uray sa akong ti paraway. Nagulim ka lang kuryo. Iba ka mo no anya dayjay, buro ka. Ayuan, namitimay sa kondisyon. Iba kayon, inaburo ka. Agpasakwang kayan kadagita nakamas nga adita tapno mairugain ti ritual. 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 Isalada kayo dagita kalpasan na ipakanda kada kayo ti agas ti kubay. Iket mamati kayo man kansaan. Itarayan na kayo ni kubay. Mayatang. Agpaisaw. Itarayan na kami ni Kubig. Agas ni Kubig? Agas? Ano na din nga agas? Sayang, tanakari nga kadagaws.